Национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Зӕгъын фӕнды адӕмӕн, цӕмӕй уыцы маскӕтӕ ӕмӕ сӕ химӕ дарой ӕмӕ куы сбадой транспорты, общественный транспорт, хъуамӕ сӕхиуыл скӕной. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты акци «Мы вместе» фӕлгӕты Дзӕуджыхъӕуы радон хатт сбӕрӕг кодтой, шофыртӕ эпидемиологон домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Бӕлццӕттӕ се нӕниздзинад хъахъхъӕнынц ӕви нӕ, уый базыдтам. Проект раст скӕнын ӕмӕ рамбулын грант наукон куыстӕн. Наукон хакатон архайынц нырыккон технологитӕм хорз чи арӕхсы, ахӕм ӕрыгон адӕм. Се нтыстдзинӕдты тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Цыппар километры балц фӕдыл уыимӕ ӕнӕ цӕлхдуртимӕ фӕндагыл ацӕуын. Республикӕйы байгом цыппӕрӕм аивгонд экотропа. Цӕмӕй сифтонг кодтой маршрут ӕмӕ цӕмӕй цымыдисаг уыдзӕн фӕдзӕхст бынат, туристтӕн уый радзурдзыстӕм. Коронавирусӕй рынчынтыл Цӕгат Ирыстоны бафтыдысты дыууӕ адӕймаджы ӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 9764. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 1354 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ис 605, ковидимӕ 203-йӕ, реанимацийы 52 адӕймаджы. Аппаратты фӕрцы та улӕфынц цыппӕрдӕсӕй. Республикон клиникон рынчындон крайсӕмоцы ис 633 адӕймаджы. Коронавирусы рабӕрӕг 173-мӕ. Реанимацийы хайады фӕндзай цыппар рынчыны. Аппаратты фӕрцы улӕфынц дыууын азтӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 36 сывӕллоны ӕмӕ 17 хистӕр кары адӕймаджы. Ковид дзы рабӕрӕг дыууын дыууӕ сабимӕ, уыимӕ ма 14 хистӕрмӕ. Санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ ӕппынӕдзух сӕ хъус дарынц бӕрнон кусджытӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты акци «Мы вместе» фӕлгӕты Дзӕуджыхъӕуы радон хатт сбӕрӕг кодтой, ӕхсӕнадон транспорты маскӕтӕ куыд дарынц, уый. Аныхас кодтой маршрутон такситы бӕлццӕттимӕ дӕр. Бамбарын сын кодтой коронавирусы ныхмӕ профилактикӕйы тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма маскӕтӕ кӕмӕ нӕ уыд, уыдонӕн сӕ акцийы фӕлгӕты байуӕрстой лӕвар. Рейды хатдзӕгты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Иумӕйаг рейд маршрутон такситы рлӕууӕнты сарӕзтой Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени, транспортмӕ цӕстдарды управлени, паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ ӕмӕ ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Сбӕрӕг кодтой, ӕхсӕнадон транспорты санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Маски у всех есть? Не болейте, всем здоровья. Взаимно спасибо. Рейдтӕ уыцы иу рӕстӕг цӕуынц цалдӕр бынаты. Басгӕрсты рӕстӕг куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй хӕдтулгӕты хицӕуттӕн сӕ фылдӕр санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынц. Хи хъахъхъӕнӕн фӕрӕзтӕй пайда кӕнын домынц бӕлццӕттӕй дӕр. Здравствуйте, вы в маске, это очень хорошо. Держите. Очень хорошо, мы как раз вот раздаем маски, смотрим, все ли в масках. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон ӕххӕстгӕнӕн комитеты сӕрдар Галиты Клим куыд зӕгъы, афтӕмӕй раздӕры рейдты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ маскӕтӕ чи дары, уыдоны нымӕц зынгӕ фӕфылдӕр. Куы абарӕм, уый размӕ куыд уыди хъуыддаг, уӕд ныр фӕхуыздӕр и. Фӕлӕ уӕддӕр се ппӕт дӕр нӕма дарынц ӕмӕ ёй нӕ зӕгъын фӕнды адӕмӕн, цӕмӕй уӕддӕр балхӕной уыцы маскӕтӕ ӕмӕ сӕ химӕ дарой ӕмӕ куы сбадой транспорты, общественный транспорт, хъуамӕ сӕхиуыл скӕной. Профилактикон мадзалы сӕйраг нысан – коронавирусы низ парахат кӕнын ма уадзын. Республикӕйы эпидемиологон уавӕр йӕ хуыздӕртӕй кӕй нӕу, уый тыххӕй Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй маскӕ дарыны фӕтк ӕххӕст кӕной. Уыимӕ ма адӕм бирӕгӕйттӕй кӕй ӕмбырд кӕнынц, уыцы рӕттӕм ма цӕуой. Маски нужны для того, чтобы защищать человека от заразы, и он может быть переносчиком и этого не подозревать. Рейды эти проходят уже в течение 7 месяцев ежедневно и утром, и вечером. Ахӕм рейдтӕ специалисттӕ дарддӕр дӕр араздзысты. Домӕнтӕ чи не ххӕст кӕна, уыдон ӕфхӕрдзысты административон ӕгъдауӕй. Хуасдзауты Алинӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ацы аз мадӕлты регионалон капитал райстой 4000 бинонтӕй фылдӕр. Уый тыххӕй журналисттӕн фехъусын кодта фехъусын кодтой фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министрады. Ацы аз куыстӕн ведомствойы хатдзӕгтӕ скодтой. Фӕндзай мин сомы ӕххуыс райсӕн ис ӕртыккаг ӕмӕ уый фӕстӕ цы сывӕллӕттӕ райгуыра, уыдонӕн. 2012 азы фиддонтӕ райстой 2013 ӕмӕ 2014 азты гуырд сывӕллӕттӕн. Ӕххуыс иумӕйаг бӕрц 190 милуан сомы. 2000 фыццӕгӕм азы программӕ аххӕсдзӕн 2000 цӕрӕгыл. Уый тыххӕй рахай кӕндзысты 100 милуан сомы. Ведомствойы куысты сӕйраг фарстатӕй иу – сидзӕр сывӕллӕттӕн хӕдзӕрттӕ рахай кӕнын. Вопрос непростой, поэтому для того, чтобы стараться наращивать количество предоставляемого жилья, было принято решение каждый год по 10%, на 10% количество жилья увеличивать. То есть если в том году мы предоставили 66 единиц или квартир, или там, жилых помещений будет правильнее, то в этом году их будет 73, то есть плюс 10%, в следующем году 80 и так далее. А в очереди на сегодня те, которые имеют право получить уже жилье, 1019 человек. Республикӕйы цӕрджытимӕ фембӕлд Цӕгат Ирыстоны пенсион фонды специалисттӕ хъуамӕ сарӕзтаиккой цыппӕрдӕсӕм декабры. Уыцы бон уыдаид ӕппӕтуӕрӕсеон исӕн бон. Фӕархайынц паддзахадон ӕмӕ регионалон хицауады минӕвӕрттӕ. Эпидемиологон уавӕры аххосӕй ныртӕккӕ уыцы бон аргъӕвтой ӕбӕрӕг рӕстӕгмӕ. Ахӕм фӕткӕвӕрд снысан кодтой санитарон-эпидемиологон уавӕры тыххӕй. Пенсион фонд адӕмимӕ ӕмбӕлы ӕрмӕстдӕр рагагъоммӕйы фыстмӕ гӕсгӕ. Коронавирусы хӕцгӕ низ кӕй парахат кӕны, уымӕ гӕсгӕ иу адӕймагмӕ фембӕлд 15 дыууын минутӕй фылдӕр хъуамӕ ма уа. Курдиаттӕ хъӕуы рагацау бацӕттӕ кӕнын. Республикӕйы цӕрджытӕн исӕн бонмӕ хи бафтауӕн ис ӕвдӕм декабры онг. Исӕн бон цы бон сараздзысты, уый уын дарддӕр нӕ рауагъдты хъусын кӕндзыстӕм. Проект раст скӕнын ӕмӕ рамбулын грант наукон куыстӕн. Ныр ахӕм гӕнӕн фӕзынд нӕ бӕстӕйы цалдӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны студенттӕн. Ӕртӕ боны дӕргъы Тӕмисчы кусдзӕн менеджменты проектон скъола «Научный хакатон», зӕгъгӕ. Йӕ райрӕзтыл бакуыстой Хӕххон паддзахадон аграрон университеты. Дыууын студенты нӕ бӕстӕйы регионтӕй ацӕудзысты сӕрмагонд курсытӕ. Менеджменты проектон скъолайы ма ноджыдӕр цы фӕлтӕрддзинад райсыны фадат ис, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Мӕскуыйы паддзахадон педагогон университеты студенткӕ Полина Деревенцева рагӕй фӕнд кодта проекттӕ фыссын. Фӕлӕ йын иу куы рӕстӕг нӕ фӕци, куы та фадат. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕсивӕдӕн ныртӕккӕйы рӕстӕджы ацы хъуыддаг у хъӕугӕ. Цӕгат Ирыстоны менеджменты проектон скъолайы уыцы фӕлтӕрддзинад райсыны фадат ис, уый куы базыдта, уӕд балӕвӕрдта йӕ курдиат. Описание проектов на сегодняшний момент является... Проект раст ныффыссын зын у, хъуамӕ дӕм уа хъӕугӕ зонындзинӕдтӕ. Ӕнӕ уыдонӕй йӕ раст саразын нӕ рауайдзӕн. Ныфс мӕ ис, ам кӕй сӕххӕст кӕндзынӕн мӕ фӕнд ӕмӕ ахуырты фӕстӕ ме мбӕлттимӕ кӕй ныффысдзыстӕм нӕхи проект ӕмӕ грант кӕй рамбулдзыстӕм, уый. Менеджменты проектон скъола научный хакатон арӕзт у ӕрыгон студенттӕй наукӕйы чи архайы, уыдонӕн. Сӕйраг нысан курдиатджын фӕсивӕдӕн сӕрмагонд ахуырты фӕрцы бацамонын проекттӕ раст аразын ӕмӕ презентаци кӕнын. Архайынц дзы Мӕскуы, Ростов, Грозно ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ, се хсӕн кусгӕ чи кӕны, уыцы фӕсивӕд дӕр. Я являюсь сотрудником детского технопарка. Ӕз кусын сывӕллӕтты технопарк Кванториумы. Проект ныффыссын мӕм ис фӕлтӕрддзинад, фӕлӕ мӕ фӕнды хъуыддаг хуыздӕр базонын. Цӕмӕй ног проект куы цӕттӕ кӕнон, уӕд ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтӕ хынцгӕйӕ саразон. Уымӕй уӕлдай ма ацы зонындзинӕдтӕ мӕ бон уыдзӕн сывӕллӕттӕн дӕр бацамонын. Уыдонӕй дӕр бирӕты фӕнды фидӕны гранттӕ рамбулын. Уый тыххӕй та ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы проект раст бацӕттӕ кӕнын. Менеджменты проектон скъола научный хакатоны райрӕзтыл бакуыстой Хӕххон паддзахадон аграрон университеты. Уый уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студентты проекты ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы фӕлгӕты. Афтӕмӕй ӕрыгон ахуыргӕндтӕ ацӕудзысты социалон проектировани, брендинг ӕмӕ нысаниуӕг кӕй хонынц, ахӕм курсытӕ. Уымӕй уӕлдай ма фембӕлдзысты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ӕмӕ паддзахадон органты грантты программӕтыл чи бакуыста, уыдонимӕ. Несколько вузов нашей страны объединились на ниве того, чтобы дать возможность своим студентам, ребятам, которые занимаются наукой, получить дополнительный инструментарий для достижения своих целей. Да? Исходя из того, что финансируются только те проекты, которые можно грамотно составить и завести в проектные вещи, в грантовые конкурсы. И, соответственно, мы даем ребятам основы социального проектирования, прокачиваем их soft skills, давая им возможности грамотной подачи себя, личного брендирования. Таким образом, они получат возможность, чтобы получить ресурс на собственные научные какие-то разработки. Ахуыртӕ цӕудзысты ӕртӕ боны Тӕмисчъы. Сӕ архайджытӕ кӕронбӕттӕны сараздзысты ӕмбалад. Уым сӕ бон уыдзӕнис сӕ фӕлтӕрддзинадӕй кӕрӕдзийӕн фӕхай кӕнын. Афтӕмӕй наукӕйы цы студенттӕ архайы, уыдон ӕххуыс кӕндзысты кӕй хъӕуа, уыдонӕн. Дзӕцъойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Туристтӕн ног балцвӕд байгом кодтой Цӕгат Ирыстоны. Фӕндаг цӕуы Хъӕриухохы Суби-лӕгӕтмӕ. Йӕ дӕргъ 4 километрӕй фылдӕр. Проект сӕххӕст кодтой куыстуат Росгидро-йы руаджы. Балцвӕд алцӕмӕй дӕр сифтонг кодтой, цӕмӕй дзы адӕмӕн ӕнцонтӕй цӕуӕн уа. Сӕвӕрдтой дзы информацион нысӕнттӕ дӕр. Уыдоны фыст ис, фӕдзӕхст бынаты цы стӕм цӕрӕгойтӕ ӕмӕ зайӕгойтӕ фенӕн ис, уыдоны тыххӕй. Балцвӕдыл фыццӕгты хсӕн акъахдзӕф кодтой нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. Мӕнӕ абон хорздзинад сарӕзтой ацы фӕсивӕд. Ӕртӕ чъирийӕ Хуыцаумӕ скувгӕйӕ кадджын уавӕры гом кӕнынц ног балцвӕд. Кувинӕгтӕй ӕнӕмӕнг хъуамӕ сахода кӕстӕр. Ныр та кадджын мадзалӕн йӕ сӕйраг хай – балцвӕды райдиан. Фыццаг бӕлццӕттӕ сырх лент лыг кӕнынц. Давайте поаплодируем. Ӕмӕ ныр фӕндаг официалон ӕгъдауӕй байгом ис. Ацы балцвӕд фӕзынд Алагиры районы паддзахадон фӕдзӕхст бынаты. Алфамбылай сыгъдӕг хъӕд ӕмӕ урс-урсид хӕхтӕ. Фӕлӕ 5 милуан азы размӕ ацы ран уыд денджыз, уымӕн ӕвдисӕнтӕ дӕр ис. Да, да, я... Отпечаток древнего моллюска. Этот моллюск был двустворчатым. Он имел обитание донное. Вместо Кавказа существовала очень-очень глубокая так называемая синклиналь, то есть, ну, прогиб земли в глубину. Балцвӕды райдианӕй йӕ кӕронмӕ туристтӕн сӕвӕрдтой сӕрмагонд амонӕн нысӕнттӕ ӕмӕ информацион щиттӕ. Фӕндагыл зынтӕй ахизӕн кӕм ис, уым та сарӕзтой хӕцӕнтӕ. Балцвӕд фӕзынд Русгидройы цӕгатирыстойнаг филиалы руаджы. Алагиры районы туристтӕн ахӕм фӕндаг цыппӕрӕймаг у. Уый размӕ ма балцвӕд байгом кодтой национ парк Аланийы. Куыстуат канд ацы проекты райрӕзтыл нӕ архайы. Сӕ руаджы Ирыстонмӕ фӕстӕмӕ фыранчытӕ ӕрыздӕхтысты. Сырдтӕ стӕмтыл нымад уыдысты. Ӕрдзы ӕууӕлтӕ бахъахъхъӕнынӕн сӕйраг хӕстӕй иу у, зӕгъы филиалы директор Тотраты Виталий. Можно считать благотворительностью. И люди видели, что действительно у нас природа возрождается. Показать, что выпускаются новые животные. Ну, как вы знаете, это тропа к зубрам. Эта программа вообще началась в послевоенные годы, еще давно. Сейчас это все возродилось с помощью фонда дикой природы. Мы просто хотим, чтобы наши люди видели, что действительно они есть, эти животные существуют, они прекрасны. Ахӕм балцвӕдтӕ бирӕ кӕй кӕнынц, уый хорзырдӕм хъуамӕ фӕбӕрӕг уа мидӕггаг туризмы райрӕзтыл. Нӕ республикӕмӕ уазӕгуаты чи ӕрцӕуы, уыдонӕн аразынц ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Уыдон та иу хаттӕй иннӕмӕ Цӕгат Ирыстон бабӕрӕг кӕнынмӕ разӕнгардӕй цӕуынц. Количество троп, конечно, сказывается на привлечении туристов, но в данном случае это благоустройство влияет на качество услуги, на безопасное, опять-таки, повторюсь, прохождение и комфортное. Тут, может быть, даже уже дети возраста до 7 лет смогут ходить в сопровождении детей и посещать данную тропу. Балцвӕды дӕргъ у 5 километры. Туристтӕн сӕ бон сымбӕлын у, стӕмыл нымад чи у, Сырх чиныгмӕ хаст чи ӕрцыд, ахӕм цӕрӕгойтӕ ӕмӕ зайӕгойтыл. Уазиты Зӕлинӕ, Гогаты Марат, Плиты Хетӕг, Игорь Войцеховский. Ирыстоны хабӕрттӕ. Уый нӕ программӕйы фӕстӕ хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон ТВ стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут.